Калифорния штатының Пасадена шахрыда Аполлон 11 шоусы старт олды. Томоша НАСА миссиясының 50 киллигеге бағышланген. Премьера Даниэл Армстронгдан кейін ернің сун и елдошыге қадам қойген икенші астронавт Буз Олдрин шақсан іштірок етті. Шунегдек Аполлон 16 экспедициясы азосы Чарли Дюк хам. Мехмолар ораста Аполлон парвозлар дастуры директоры Джерри Гриффин хам бар еді. Айты Джойс, инсонның ойге қылген ілік парвозы 20 июль 1969 ілді қайт етілген. Ушбу воқияны 600 миллион одам тоғырдан-тоғыры трансляция жарайонда күзетіп борген.